Kapisilinniarnermi taakkualu tuniniarneranni malitassat ukioq manna aallarnerfigalugu allanngortinneqarmata aalisartut kantiinanut assigisaannullu kapisilinnik toqqaannaq tunisisinnaajunnaarput. Tamannalu aalisartut ilaannut eqquinerluppoq. Aalisartut inuutissarsiuteqarluni taamatut inissinneqarnera taanna tamavitta ajorivarput. Qanorooq aallartippoq, ippassaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooqartitsinissaraluarput atortutigut ajutoornerput peqqutigalugu pinngitsoortoq ajuusaarutigaarput. Taamaakkaluartoq ullumikkut nutaarsiassiinerput piffissaq eqqorlugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisup Pele Brobergip 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu partiinik isumaqatiginninniartussaavoq. Inuit Ataqatigiit mittarfissuassanut suliniut pillugu aningaasanut inatsimut ajuusaartitseriarsinnaaneranik ernumanerat Naalakkersuisumit akineqarpoq. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfissualiassatut siunnerfigineqartut aningaasanut inatsisissatut siunnersuumi uuma kontup ataani takuneqarsinnaapput. Aappaagumut 100 millioner koruunit, tassa 2022 tungaanut katillugit 250 millioner koruunit immikkoortinneqarlutik. Inatsisissatut siunnersuutaammat mittarfissuit sananeqassasut. Taava siunnersuutit uagut aningaasalersornissaat aamma piareersimaffigisussaagatsigu taanna soorunami eqqumaariffigilluarparput. Inuit Ataqatigiinnit ujartorneqartoq. Mittarfiliornissamut naalakkersuisooqatigiit qanoq siunnerfeqarpat? Tamannalu Naalakkersuisumit ima akineqarpoq. Tassa massakkut uagut pilersaarusiorpugut soorunami piviusut taavalu aamma siunnersuutaareersut aallaavigalugit soorlu Naalakkersuisut ersarissumik siunnersuummik ikkussaqareerput mittarfissuarmik tunngatillugu. Taanna soorunami paasinarumaarpoq Inatsisartut qanoq nalilerumaarneraat, kisianni nalunngisaareertut inatsisissatut siunnersuutit ikkutereernikuugagut uani aningaasaqarnermut inatsisissamut siunnersuummut. Mittarfinnik sanaartornissamut suliarumannittussarsiuussineq aasaq manna kinguartinneqarnikuuvoq. Taamatullu aamma pilersaarutinik piviusunngortitseqataasinnaasunik aningaasaliisussarsiorneq Kalaallit Airportsimit unitsikkallarneqarnikuulluni. Tamatumunnga pissutaatinneqarluni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap suliaq suli suliarimmagu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq suli aalajangernikuunngilaq. Uunga aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut arlaannik kallueriaannaava? Aap, soorunami. Ukiut kingulliit soorlu aamma takusarput, IA inatsisissamut siunnersuummut ikkuppaa Kalaallit Airports taavalu aamma bruttoskatti tassannga atuutilertussaassanngorlugu. Taava ukioq manna Inatsisartut allatut aalajangiissagaluarpata soorunami sinneqartoorutigut ukiuni tulliuttuni amerlangaatsiassapput, tassami aningaasartuutissat Kalaallit Airportsimut piissappata isertitagut atugatsinniik annertunerujunngussapput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq mittarfiliassarsuit pillugit ataatsimiinnertik suli ingerlakkaat ataatsimiititaliap siulittaasuata Hermann Berthelsenip oqaatigaa. Ilanngullugulu aamma oqaatigaa suli oqaatigisinnaanagu qaqugorpiaq ataatsimeeqattaarnitik naammassissanerlugit. Mittarfissualiarineqarniartut sanaartornissaannut aningaasat 3,6 milliarder koruunit katillugit atorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Issittumi sakkutooqarfimmeersut inummik kilisaammit katataasimasunik nunap isuata ungasinngisaani ullumi pingasunngornerup ullaavani ujaasillutik aallartipput. Politiit ullaap tungaani kalerrinneqarput kilisaammi inuttaq maani Ikerasassuup anigguata nalaani katataasimasoq, politiineersoq Julia Sanderowitz Bendtsen taama ilisimatitsivoq. Arctic Pram Fisheriesimit paasissutissiissutigineqarpoq ujarneqartoq kilisaataatiminnit uannga Aja Aajumit katataasimasoq. Suliffeqarfimmiilli annertunerusumik maanna oqaaseqarsinnaanatik. Ujaasineq Issittumi sakkutooqarfimmit akisussaaffigineqarpoq, kilisaammiillu katataasoq kilisaammi inuttaasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Nalunaaquttap akunneri tallimat affarlu ujaasereerpugut, akunnerillu arlalinngoriaraluartut ujaasinerput ingerlatiinnassavarput. Issittumi sakkutooqarfimmi attaveqarnermik suliaqartoq Jette Elkjær ualimut nalunaaqutaq pingasunut tanneq qulingiluanngortoq, tassa 14.45, taama ilisimatitsivoq. Issittumi sakkutooqarfiup qulimiguuliutaa Seahawk aamma timmisartoq sulusalik Challenger ujaaseqataatinneqarput. Aamma takornariartaat Astoria ujaaseqataavoq pingasunngornermili ualisoq ingerlaqqissimalluni. Ujarneqartumut ilaqutaasut qaninnerit ilisimatinneqareerput. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornissamik eqqarsaatersortut kannguttaatsuliunnginneranni ikiorserneqartalissapput. Naalakkersuisut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pinaveersaartinniarlugu periusissiaanni killiliisami taanna suliniutit ilagaat. Inuit meeqqanut kannguttaatsuliornissamik eqqarsaateqartut takorluugaqartulluunniit atornerluissanngikkunik qanoq iliussanerlutik kinaassusertik isertuullugu oqarasuaatikkut saaffiginnissinnaalernissaat ilaatigut sulissutiginiarneqarpoq. Saaffiginnereernerullu kingorna immikkut katsorsaasartunit pisariaqartitat aallaavigalugit katsorsartinnissamik neqeroorfigineqarnissaq periarfissaassalluni. Tamannali piviusunngortinnagu oqarasuaatikkut saaffiginnittarfimmi sulisussat pikkorissarluaqqaarnissaat pisussaassaaq. Kannguttaatsuliortartunummi katsorsaasarnissaq pingaaruteqartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Uani periusissiami meeqqanut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarneq pinngitsoortinneqavissartariaqartoq siunissami. Aamma tamatumani taamatut siunnersuuteqarnermi ilaalluinnarpoq. Nunani allani misilittakkat ajunngilluinnartut aamma misissorneqareersimasut paasineqareersimasullu atorluarneqarnissaat. Tassami takusaratsigu aamma ilaatigut meeqqanut kannguttaatsuliortut aamma isertitsivinnut utikkaajaartartut ilaatigut, tassa imaappoq taamatut iliuuseqarfigineqanngivillutik ingerlaannarunik aamma kannguttaatsuliorneq kipitinnissaa aamma tassuunakkut pinngitsoortinneqarsinnaammat. Kinguaassiuutitigut atornerluineq akiorniarlugu periusissiami pilersaarutit 2018-imit 2022 tungaanut piviusunngortinniarneqartussaapput. Aasaq manna nunarput tamakkangajavilluni kiappallaanngikkaluartoq Issittoq ukioq manna kiannerummat avannaarsuani immap sikua aakkiartupiloorlunilu nunamiit kaanngarpoq. Tamanna 1970-ikkunnili pisimanngitsoq The Guardianimi allaaserineqarpoq. Imaq ulluni tulliuttuni sikussagaluarpalluunniit iluaqutaanavianngilaq. Siku issusooq sinerissamit kaanngareersimassaaq, tassanilu sukkanerusumik aakkiartulersinnaalluni. Thomas Laverne, Norgemi silasiortuneersoq, aviisinut The Guardianimut oqarpoq. Issittoq februarimi qaqutigoorluinnartumik pisarnermit kiannerulluni ullut qulit issinnani kiappoq. Aggustimittaaq kiarujussuarpoq, tamatumuuna 17 gradit tikillugit kiakkami. Kalaallit Danmarkimi ingerlaqqiffiusumik ilinniagaqartut sisamaagaangata ataatsip ilinniakkaminik taamaatitsiinnartarneranut suna pissutaanersoq danskit ilinniartitaanermut ilisimatusarnermullu ministeriata Tommy Ahlersip misissorumavaa. Danmarkimi inuusuttunut naleqqiutissagaanni danskit inuusuttut 16 procentii ilinniarnerminni ukiumi siullermi taamaatitsiinnartarput. Taamatullu assigiinngissuteqartoqarnera ajornartorsiutaasoq Tommy Ahlersip nassuerutigaa. Tamatuma saniatigut kalaallit ilinniagaqartut taamaatitsiinnartarnerannut suna pissutaarpiarnersoq paasiniarlugu amerlassusaat tunngavigalugu misissueqqissaarineq aamma aallartissavarput. Oqaatsit ajornartorsiutaanerpaappat, ulluinnarni atukkat pissutaappat, ineqarneq pissutaava? Tommy Ahlers isumasioqatigiinnermi taama oqarpoq. Karrat Kangerluani tassaarsuaqareernerani Nuugaatsiamiit Illorsuarniillu qimagutitinneqartuni inoqutigiit 33 inissiamik taartissamik tunineqarnissamik Naalakkersuisut neqeroorutaannut akuersillutik atsiorsimasut ineqarnermut naalakkersuisup Simon Simonsenip ilisimatitsissutigaa. Inissianik agguaassinissamut tunngavissat Naalakkersuisunit juunip qaammataani aalajangersarneqarput. innuttaasullu arlallit ineqarnermut naalakkersuisoqarfimmit Uummannami aggustip ingerlanerani ataatsimeeqatigineqarput paasissutissinneqarlutillu. Inissianik taartissanik innuttaasut tassaarsuaqartoqarnerata nalaani Nuugaatsiami aamma illorsuarni najugaqartutut inuit nalunaarsorsimaffianni nalunaarsorsimasut kisimik tunineqassasut aalajangersarneqarpoq. Inissiamik attartortut inissiamik attartugassamik neqeroorfigineqarput nunaqarfinni marluusuni inissiamik pigisaqartut illumik sanaqataaffiusussamik tunineqassapput. Innuttaasullu nunaqarfiit marluusut avataanni namminneerlutik inissiaateqareersut illumik tunineqaratik 50.000 koruuninik taarsiiffigineqassallutik. Tassa tassani tunngaviginerpaavoq pineqartut tamarmik assigiimmik periarfissinneqarlutik arlaatigut nutaamik taarsiiffigineqarlutillu inissiamik neqeroorfigineqarnissaat tassa tassani tunngavittut aallaavigineqarpoq. Tassanilu soorunami assigiimmik periarfissiinissaq aallaavigalugu Naalakkersuisut aalajangersaasimavugut uani aamma tusagassiitsigut saqqummertitatsinni immikkoortuni assigiinngitsuni, qulit tungaanut immikkoortortalimmi. Taakkulu tassa aallaavigeqqissaarlugit taamatut taartissiassanik illunik agguaassisimaneq taamaalilluni naammassineqarsimavoq. Inissianik taarsiiffigineqarnissamilluunniit neqeroorfigineqartut pingasut itigartitsisimapput, 18-illu naalakkersuisoqarfimmit suli oqaloqatigineqarsimanngitsut naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsipput. Sammisamiiginnassaagut. Una Qaqqaq Karrat Kangerluani siorna tassaarsuaqartitsisoq sisoornissaminut suli ulorianaateqartorujussuusoq ilaatigut qaammataasat atorlugit sumiiffik nakkutigineraniit nunatsinni upalungaarsimasut GEUS-ilu naliliipput. Qanimulli ornigulluni misissorneqartariaqartoq Nuugaatsiami kommunefogediusimasoq Mikkel Jeremiassen isumaqarpoq. Karralli Kangerluani qaqqap sisooqqissinnaanera ulorianaateqartorujussuummat geologit angallatit atorlugit sumiiffiit angalaffigisinnaasaat qulimiguullillu atorlugit qanoq qutsitsigisumigit sumilu angalasinnaanersut maleruagassaqartoq Pinngortitamut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmiit ilisimatitsipput. Mikkel Jeremiassenip Karrat Kangerluani aggustip 13-ianni angalanermini qaqqaq qanimut takoreerlugu assilereerlugulu qaqqaq sisooqqissimasoq taamaammallu ulorianannginnerorpasissoq naliliivoq. Tamannali GEUS-imit illuatungilerneqarpoq, taakku assilisat misissorsimavaat nunalu annikitsumik sissusimasinnaasoq naliliipput, sulili sumiiffik ulorianaateqartoq taakku naqissuserpaat. Kommunefogediusimasulli qanimut ornigulluni nalilersoqqinneqarnissaa noqqaassutigaa. Uanga taamatut satilitsiinnakkut, ja, taama oqaatigalugu satilitsiinnakkut malinnaaniarsarineq taanna apeqqusernarpoq. Una kaammattuutigerusutara kissaatigisarpara tassaavoq nammineq isit atorlugit takuneqatsiarli. Ungasiani taavanngaanniit ulorianartupilorujussuarmik oqaluinnerani nammineq isitit atorlugit takulaarlissuk. Taava tassani asuli oqalunngitsugut paasissagaluarpaat. GEUS-ip sumiiffimmut qulimiguulimmik sapaatip akunnerani tulliuttuni assiliiartornissaa pilersaarutaasoq aamma Naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsipput. Taakkulu assiat atorlugit 3D-nngorlugu sumiiffiup assinganik ilusilersuisoqassasoq pilersaarutaalluni. Sumiiffiilli ulorianaateqartutut nalilerneqartumut qulimiguulimmik mittoqarnavianngitsoq ilanngullugu ilisimatitsipput. Kapisilinniarnermi taakkualu tuniniarneqarniarneranni malitassat ukioq manna aallarnerfigalugu allanngortinneqarmata aalisartut kantinanut assigisaannullu kapisilinnik toqqaannaq tuniniaasinnaajunnaarput. Tamannalu aalisartut ilaannut eqquinerluppoq. Kantinarmiullumi ilaat amerlaneerlugit kapisilissisariaqartartut ukioq manna suli kapisilinnik pisisinnaasimanngillat. Aggustip qaammataani kapisilinniartoqarsinnaanngoraangat aalisartoq piniartorlu una kapisilinniarnermik nuannarisalik kapisilinniartuaannartarpoq. Ullumikkut aamma qassutit kapisilissimanersut alakkarneqarput. Pinialerneraninngaanniit tassa naanissaata tungaanut piniarujoortarpakka uanga. Kapisilinniarneq pillugu malitassat nutaat akuerisinnaannginnerarpai. Aalisartut inuutissarsiuteqarluni taamatut inissinneqarnera taanna tamaavik ajorivarput. Pisortammi suliffeqarfiisa ilaani kantinanut assigisaanullu siorna tikillugu toqqaannaq kapisilinnik tuniniaasinnaagaluarluni ukioq mannamiit taamaaliorsinnaanngilaq. Soorlu nerisaqarfinnut, inunnut taavalu akiginiaasinnaajunnaarpugut. Imatut pisaqaratta Kalaallit Minerniarfimmut tunniutissavarput, taava Kalaallit Minerniarfimminngaanniit isumagineqassapput. Sulisartut højskoliat højskolertunut nerisaqarfiutigisoq. Ukioq kingulleq tikillugu aalisartunut inniminniilluni amerlaneerlugit toqqaannaq kapisilissiniartaraluarpoq. Toqqaannartumik aalisartunut bestiliisarnikuuvugut soorlu kiilorpaalunnik. Taava maannakkut tassa taamaaliorsinnaajunnaarpugut. Kalaallit Minerniarfimmullu taamaallaat kapisilissiniarsinnaaleramik kapisillit piniagaanerat aggustip qiteqqunneranilik aallartereeraluartoq suli kapisilissiniarsinnaasimanngillat. Takananiikkami marluinnaat pingasut pisiassaagami taava ila inunnut 60-inut nerisitsissagit amigaramik. Tassa 40, 50 kilo tassa pisiarisariaqartarparput soorunami naammatsineq nerisitsissagitta. Sulisartut højskolianilu igaffimmiut piffissami qaninnermi kapisilissortitsisinnaalissallutik neriuutigaat. Tassami neriuppugut soorunami ila Kalaallit Minerniarneq atorluarusuttaratsigit neriuppunga naammatsilluta pisisinnaassalluta. Neriunnaqaaq. Aalisartorlu una kapisilinniarnermik nuannarisalik Kalaallit Minerniarfik aqqutigalugu tuniniaanissaminut tunuarsimaarpoq. Kalaallit Minerniarfimmut ilioraasinnaavagut taava tassanngaanniit tuniniarneqarsinnaapput taava arlaliigugut taava tassani qaleriiaappugut uanga taanna nuannarinngilara taamaakkami uanga imminut toqqortassannik kapisilinniarpugut. Namminersorlutik Oqartussat kapisilinniarneq pillugu nalunaarutaat nutaaq ukioq manna atuutsinneqalersoq pillugu Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmiit ullumikkut oqaaseqartitsisinnaasimanngilagut. Tamakkuupput ullumi Qanorumi nutaarsiassaatigut, aqagu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.